Gol de Barça Futsal. Gol de Barça Futsal. Suene que suene. Gol del dorsal número 14. Final del partido, con el resultado de Jaén Paraíso Interior Fútbol Sala 2, Barça